Ministériu Saúde hamutuk ho Organizasaun Mundiál Saúde aprezenta relatóriu sistema vijilánsia resposta mortalidade materna no perinatál tinan 2021 to'o tinan 2022. Sorumutu nasionál aprezentasaun relatóriu sistema vijilánsia resposta mortalidade materna no perinatál tinan 2021 to'o tinan 2022, estabelesimentu Komisaun Nasionál MDPCR no lansamentu matadalan ne'e realiza iha Salaun Delta Nova, kinta-feira, loron 11 fulan Maiu tinan 2023. Ministra Saúde Odete Maria Freitas Belo iha nia diskursu hateten, governu Timor-Leste iha kompromisu atu redús taxa mortalidade inan ho oan, ne'ebé reflete iha Planu Nasionál Dezenvolvimentu no Planu Estratéjia Nasionál Setór Saúde iha tinan 2011 to'o tinan 2030. Iha tinan 15, Ministériu Saúde estabelese uluk sistema vijilánsia resposta mortalidade espesiál hodi haree liu ba inan. Kuandu governu Timor-Leste iha kompromisu hakarak atu redús taxa mortalidade inan no oan. Ida-ne'e hanesan ita reflete iha ita-nia Planu Nasionál Dezenvolvimentu no Planu Estratéjia Nasionál Setór Saúde ba tinan 2011 to'o 2030. Tanba ne'e iha tinan 2015, Ministériu Saúde estabelese uluk sistema vijilánsia no resposta mortalidade espesiál ba inan de'it. Tempu ne'ebá ita la ko'alia kona-ba labarika, la ko'alia kona-ba perinatál, maibé ita haree liu ba inan. Kuandu ita hala'o servisu ne'e iha munisípiu 12, inklui mós RAEOA iha ne'ebá. Maibé depois haree ba númeru mortalidade labarik, bebé, ne'e ita refere liu ba iha perinatál. Katak ba janin ka ba fetus ne'ebé mak mate depois de 20 semanas. To'o, tanba nia definisaun ne'e presiza atu halo klaru iha ne'ebá, to'o uma semana, bainhira kuandu labarik ne'e moris ona. Ita haree katak númeru ne'e mós aumenta, asesu husi inan ne'ebé mak mate, labarik ne'ebé mak tama iha perinatál ne'e mós ninia númeru aas iha ne'ebá. Iha fatin hanesan, reprezentante Organizasaun Mundiál Saúde, Arvind Mathur hateten, globalmente mortalidade inan tun husi tinan 2000 to'o 2020. Maske hatudu progresu, tenke rekoñese katak atualmente sei nafatin lakon inan no bebé barak. Ministériu Saúde kontinua esforsu halo prevensaun. Certainly a great pleasure to be with you at this landmark event of the National Workshop to review the implementation of the maternal and perinatal death surveillance and response systems in Timor-Leste. I actually believe that most of you have been very actively engaged in the maternal death surveillance response, as Senar said, starting in 2014 when we came up with Commission on Information and Accountability, and later on as MPDSR when we introduced collectively as H6 agencies, WHO, UNICEF, UNFPA, but also together with UN Women, UNAIDS, and the World Bank, to bring the perinatal mortality as well, and the progress so far in terms of actions that have been taken in Timor-Leste has been instrumental in bringing the glory to you that Timor-Leste actually became one of the eight countries in the world which achieved the Millennium Development Goal target in the 2015 of maternal mortality. Iha sorumutu nasionál aprezentasaun ne'e lansa mós livru kona-ba sistema vijilánsia no responde mortalidade materna no perinatál, fahe mós livru matadalan ba diretór saúde husi munisípiu sira. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.